Na radostnú vychádzku sa vybrali novomanželia Cachovanovci spolu so zástupcom Národného výboru v Bratislave. Prišli sa pozrieť na miesto, kde onedlho budú bývať. Ale zaujalo je i něco jiného. Téměř nic tu nepřipomínalo staveniště s někdejším nepořádkem a zablácenými cestami. Výstavbu sídliště Štrkovec začali vlastně z opačného konce. Nejdříve vybudovali dobré cesty. Na místě bývalého Štrkoviska bude koupalisko. Nové sídlisko pre 4000 rodín stavbári dokončia v budúcom roku. Nebudú tu chýbať architektonicky moderne riešené školy, jasle a sociálne budovy. Nová bratislavská čtvrť Štrkovec se stává důkazem architektonického umu, zručnosti a důvtipu projektantů a stavitelů.